Kamusta naman ang paglalaba mo? Ha? Hiwalay, ang puti sa dikolor. Ayan, ikot, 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 ikot. Oh, asan yung isang damit? Ikot, ikot. Uba, galing na maglaba. Yan na ba lalaba mo? Aba, ikot, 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 ikot. O, piga, piga na, piga. Piga na. Ayan, tulungan mo si nanay maglaba, ha? Okay na? Oo, taob na. O. Taob na. O. Papunta naman yan. Ha? Ikot-ikot ulit. Bye-bye. Sobrang seryoso naman yung labandero na to. Adriel. Adriel. Concentrated ka. Ikot-ikot. Aba, aba, aba. Aba, maipit kamay. O, asan yung isa?